Xwatzoklab, xwatzoklab. Eine. Eine Kerze. Eine, net sondern. Danke, danke, danke. Danke, Klaus. Bitte schön. Danke. Und alle, halt mich zusammen. Da sind wir gespannt. Ja, was sagst denn da? Hola.